Tsoom mloog thiab cov saib sawv daws, yuav rov qab los coj peb sawv daws sib cog mloog xov xwm nrog rau kuv Pis Poog xov xwm nyob rau sab thib ob hnub vas thib 29 lub 4 hlis 2026 no. Coj peb sawv daws los saib txog kev sib ntaus sib tua, kev ua tsov ua rog, piav txog kev sib tawm tsam ntawm Ukraine thiab Lavxias rau nej mloog tag. Kuv yuav mus piav txog rau tim Amelikas rau peb sawv daws tau paub thiab seb zoo li cas. Hais txog ntawm txoj kev ua tsov ua rog, kev sib ntaus sib tua Lavxias thiab Ukraine nkawd no ces nkawd yuav tseem sib ntaus sib tua hnyav, nkawd yuav tseem ua tsov ua rog loj kawg nkaus li na. Nkawd kev ua tsov ua rog pom tau tias suav hnub suav hmo sib ntaus sib tua tuag ua ntu zus. Nyob rau hauv kev tsov rog kev sib ntaus sib tua no, Ukraine thiab Lavxias nkawd rov qab coj tub rog coob npaum li qhov qub, sib tawm tsam hnyav npaum li qhov qub ua hnub ua hmo. Yog li no kev ua tsov rog ntawm Lavxias thiab Ukraine pom tau tias Lavxias cov tub rog los kuj yeej yog tuag coob, nyob li ntawm Ukraine cov tub rog los yeej yog tuag coob na. Xuas nroos sib tawm tsam, xuas nroos sib ntaus sib tua, cov tub rog Ukraine kuj tau tua cov tub rog Lavxias tuag tau txom nyem kawg nkaus raws li qhov nej pom ntawm no. Yog tub rog Lavxias no zaum teb pob ntawm no, ces Ukraine lawv xuas nroos tau ntua teb ua nws yawg khaub hlab tag nrho ntawd na. Haib tas tas, yawg ciaj kiag tib pag quav los ntawd, yog los ni los nom ntawd xwb lauj, txaus ntshai tiag tiag lauj. Yog los nkaum ntawm lub tsheb BMP qub qub no ces lub no lawv twb muab tua kub hnyiab tas no na. Lavxias cov qub tsheb os, Ukraine twb muab tua kub hnyiab tas, yog Lavxias no cav los nkaum tib pob ntawm no, nyob qhov xa xa npais na has, Ukraine muab li peb ua nws yawg nkoj hlo ntawm chaw ntawd na. Yog no thiab yog no ua txuj tuag los yog tias ua txuj ua thaj qi muag no na, ua txuj rua ncauj u tab sis mas nws lub qhov muag tseem rua rua. Nws pom Ukraine lawv lub nroos tuaj ces nws ua thaj li no rau Ukraine lub nroos, tab sis Ukraine lawv paub nws zoo heev. Lawv paub tias nws txhob txwm, lawv twb xuas lub nroos zoom los ze ze, lawv pom tias nws rua rua muag thiab ua paj, ua txuj tuag lawm, ua txuj tsis qhawm qhov ncauj li ntawd, rua ncauj u ntag no na. Ces Ukraine lawv xuas nroos loos ua nws yawg mus kiag tam sim no li ntawd na. Lawv rho nroos loos ntxiv ces yawg pais kiag ntawd yog no na. Nws ua thaj tuag ne, ntsais muag li no thiab. Ukraine lawv muab tua ua nws suab kaum hlo, tsis dim kiag li. Cav nti mus nti los thiab. Thaum nws pom tias Ukraine lub nroos tsis ntsia nws lawm, nws cav sawv tsees khiav, Ukraine lawv teb ua nws yawg pais kaw lawm los yog tias tuag kiag ntawm chaw. Nyob rau xov xwm nqi txuas ntxiv qhov nej pom no kuj yog ib qho xov xwm los ntawm European Union lawv tau tshaj tawm tuaj. Lawv tshaj tawm txog qhov ntawm no, mas lawv hais tias lub teb chaws Germany tab tom pom lub teb chaws Ukraine lawv siv cov nroos ntawm no tau hauj lwm heev no na. Cov nroos no yog ib co nroos ESSI, yog ib qho project los tias yog ib txoj hauj lwm ruaj khov heev. Nroos UAV ESSI no yog ib co nroos tau hauj lwm tawm tsam sab nruab ntug no na. Cov nroos no tuaj yeem txais tau missile los yog tias tiv thaiv tau missile, nws ya ceev heev no na. Mas Germany yuav siv zog txhawb nqa rau lub company lub tuam txhab ntawm no kom los mus tsim cov nroos ntawm no rau tag nrho cov teb chaws European Union tau siv. Yog hnub twg lawv muaj tsov muaj rog, ces lawv siv cov nroos no coj los tiv thaiv missile xwb, vim rau qhov tias cov no nws mloog tau nruab ntug zoo heev no na. Nws mloog tau nruab ntug thiab nws kuj yog automatic zoo heev, ces lawv siv cov no coj los mus tiv thaiv tua missile los yog tias txais missile, txais tau nroos Shahed, nroos Kharliv 2, thiab tuaj yeem ya txiav hauv ntej tos kev rau lub missile ya tuaj mus tsoo nws ces tawg xwb. Yog hais tau khwm thiab hais tau muaj ceem kawg nkaus li. Yog no nroos tiv thaiv missile no na, mas Germany tsim rau tag nrho cov teb chaws European Union siv. Tam sim no kev sib raug zoo nrog rau ntawm Germany thiab Ukraine nkawd ob leeg koom tes tsim cov nroos ntawm no coj los mus siv, vim rau qhov tias tam sim no Ukraine coj los mus siv tau txais txiaj ntsig, txais txiaj ntsig los yog tias muaj nuj nqis pab tau teb chaws Ukraine ntau kawg nkaus li. Nqi txuas ntxiv xov xwm tau nthuav tawm tuaj tias pab tha na thib Volodymyr Zelensky nws tho tau ib txoj kev tshiab thiab. Lawv hu ib co nroos los yog tias ib tug xuj los yog tias ib hom nroos tshiab, lawv hu tias nroos Dias, nroos Dias, Dias, uas yog Ukraine tab tom npaj siv los muag los yog tias los tso tawm cov technology. Cov technology no yog ib co nroog uas Ukraine lawv twb qhib tab laj lawm no lauj. Lawv qhib tab laj thiab lawv tab tom pom tau tias muaj txoj hau kev uas lawv tau tawm los mus nrog rau kev tau nyiaj txiag. Lawv muag cov drone ntiav, drone missile nrog rau cov cub loj missile no na. Mas lawv muaj ntau yam drone na, lawv muaj ntau yam drone, lawv muaj txog tsib yam drone uas yog kev siv rau hauv tsov rog no na. Ces pab thas nas thib Volodymyr Zelenskyy nws twb tau tshaj tawm txog qhov no hais tias lawv yuav qhib lawv txoj kev no muag lawv cov twj tua rog no no na. Mas yog no Ukraine lawv muaj txoj hau kev zoo lawm, lawv kuj tam sim no lawv kuj muaj tsim tau riam phom ntau heev lawm no na. Qee yam promotion kuj yog ib qho tau txiaj ntsig thiab lawv yuav tau nyiaj txuas ntxiv tom ntej no thiab lawv yog ib lub teb chaws super power. Hais txog muaj riam phom, lwm lub teb chaws tej zaum yuav tsis yuav zoo li Amelikas, tab sis cov teb chaws Europe lawv yuav, lawv siv koom tes nrog rau teb chaws Ukraine no na. Ces nyob rau hauv Ukraine kuj dhau los ua ib lub teb chaws muaj txiaj ntsig los yog tias ib lub teb chaws muaj nuj nqis lawm. Pab thas nas thib Volodymyr Zelenskyy nws kuj tau tshaj tawm tuaj li no, es lawv muaj txoj hau kev khwv nyiaj, lawv muaj txoj hau kev tawm, tam sim no lawv tsis zoo li yav tas los lawm no na. Txoj kev koom tes ntawm Ukraine thiab Yelemanis tam sim no xov xwm tau tshaj tawm tuaj hais tias teb chaws Yelemanis lawv cov company tab tom nrog cov tswv cuab company hauv Ukraine sib tham, hais txog kev tsim twj tua rog kom mus deb tshaj qhov qub, hais txog kev sib koom tes tob tshaj qhov qub no na. Yog no Germany lawv cov tub rog sawv cev nyob rau hauv teb chaws Germany tau tuaj rau hauv Kyiv teb chaws Ukraine sib tham nyob rau hnub vas thib 29 no. Tub rog thiab tub rog sib tham, tuam txhab riam phom nrog rau tuam txhab riam phom sib khi, los yog tias kev sib koom tes, ob lub teb chaws yuav sib tuav tes mus deb heev, yuav yog ob lub teb chaws phooj ywg tseem ceeb thiab muaj nuj nqis tshaj plaws. Lub teb chaws Germany yog ib lub teb chaws uas muaj kev txawj kev ntse heev. Yog li no, lawv tseem tuaj kawm txog kev sib ntaus sib tua txuas ntxiv los ntawm teb chaws Ukraine hais txog nqis tes, thiab tam sim no lawv tseem tuaj koom tes nrog rau kev tsim twj tua rog hnyav heev nrog rau Ukraine. Qhov no yog ib qho xov zoo kawg nkaus rau lub teb chaws Ukraine. Tam sim no Ukraine yog ib lub teb chaws muaj ntsej muag, tsis yog ib lub teb chaws thov khawv li yav tas los lawm. Xov xwm txuas ntxiv nej pom ntawm no yog dab tsi? Nws yog lub foob pob na. Hais txog ib yam riam phom tshiab uas yog lawv hu tias cov phom vais luj los yog cov phom uas tawm tshiab los ntawm cov teb chaws Europe tsim thiab Ukraine lawv tsim no na. Nws yog ib hom mos txwv missile lawv hu ua tias Su 71K los yog tias Khov York no, lawv hu tias Khov York. Cov foob pob S71K Khov York, Khov York no no yog ib hom foob pob muaj zog thiab ya tau ceev thiab nws noj system ntau heev no. Nws tuav los ntawm sab IT sensor ntau heev, lawv siv system los tswj nws hnyav heev no na. Mas yog no, ya qis ze hauv av kom nyob rau hauv cov radar txhom tsis tau no na. Nws ya qis heev, nws tsis ya siab, radar txhom nyuaj. Raws li qhov pom txog hais tias nws ya txoj kev ceev, nws ya txog li ntawm 300 kilomev, qhov nws ya ceev toj xuab moos, 300 kilomev toj xuab moos ceev tag tag. Nyob li ntawm qhov nws txoj kev hnyav yog hnyav 250 kilogram xwb, muaj zog heev na, yuav tau tsim kev puas tsuaj loj rau yeeb ncuab. Mas yog no nyob rau tam sim no Ukraine lawv twb tau muab cov no coj los siv tua hnyav, nws hnyav npaum nkaus li Lav Xias cov foob pob npom faj, los yog tias tseem muaj zog dua. Tam sim no lawv siv ob yam no, lawv siv hu tias, lawv siv cov hu tias OFAB 250 thiab 270. Tam sim no hom foob pob uas yog tawg ua rau muaj kev txias siab los yog tias txaus ntshai, tsim kev puas tsuaj, tua me nws mus tawg, tab sis raug kev puas tsuaj ntau. Nyob rau hauv Ukraine lawv tau siv cov foob pob no, lawv twb tau tsim cov foob pob no koom tes nrog rau teb chaws Germany. Lawv twb tau siv cov no coj los mus tua Lav Xias ntau qhov chaw muaj kev puas tsuaj ntau lawm no na. Cov no yog ib co foob pob zoo heev, thiab tsis tas li ntawd tseem tshuav ib yam na, yam uas tom ntej no lawv tseem yuav tsim tawm yog cov S70 lawv hu tias Okhotnik, Okhotnik, cov Okhotnik B no yog ib co nroos loj uas lawv hu tias nws tsis muaj pilot, nws tsis muaj pilot li. Qhov no yog tseem ceeb li cas? Tam sim no Lav Xias tab tom tsim ib hom tshiab uas pheej yig tab sis muaj zog yuav los mus sib tw nrog rau Ukraine, ces Ukraine lawv yuav tsim yam no, lawv hu tias cov Okhotnik, cov Okhotnik B no yog ib co nroos muaj zog los mus sib tw nrog rau Lav Xias cov foob pob tawm tshiab tam sim no. Lav Xias yuav siv cov foob pob uas muaj zog thiab cov nroos uas hnyav tshaj plaws tseem muaj zog tshaj cov nroos Kalibr thiab Shahed coj los mus tua teb chaws Ukraine. Ces lawv muaj ob peb yam kev sib tawm tsam, Ukraine lawv tsim ob yam no coj los npaj sib tw nrog rau Lav Xias ua ntej tshaj plaws. Peb sib cog saib rau yav tom ntej no seb lawv cov foob pob no yuav tawm los rau peb pom zoo li cas. Txuas ntxiv no mus coj peb los xab lub txog hnub no seb cov tub rog Lav Xias lawv tuag coob npaum li cas kwv tij Hmoob. Hnub vas thij 29 uas yog lub 4 hlis no, cov tub rog Lav Xias lawv raug Ukraine tua tuag 1180 leej thiab no na. Nyob li ntawm cov lus theem tua ob lub, ho cov BMP peb lub, phom loj 54 rab, cov ledar, cov nroos sab ntsuam yog ob lub, ledar kuj yog tsib lub thiab nkaus thiab. Ho cov tsheb tua rog thauj mos txwv riam phom rau tom hauv ntej yog 245 lub thiab. Ho cov nroos yog 1775 lub thiab. Nyob rau nag hmo Ukraine lawv kuj rhuav tshem Lav Xias cov nroos puas tsuaj tsib lub thiab, lawv cov ledar na, cov ledar tsib lub thiab os. Hnub no Lav Xias cov tub rog nce los ua 1,328,820 leej lawm na. Nyob rau xov xwm tam sim no kuv yuav rov qab coj peb los taug qab txog rau ntawm Jamie Kimmel, Jamie Kimmel qhov teeb meem. Tam sim no xov xwm tau hais li no na, lawv muaj ntau yam uas yuav coj los tham cuam tshuam na tam sim no na. Hais txog Jamie Kimmel lawv cov teeb meem khauj xov xwm tam sim no lub koom haum FCC yog ib lub koom haum uas loj tswj tag nrho cov TV xov tooj cua hauv teb chaws Amelikas. Tam sim no nyob rau hauv tsoom fwv Trump lawv yuav kom lub koom haum los yog tias lub tuam txhab ntawm no los mus ntsuam xyuas cov khauj xov xwm, cov tshaj xov xwm, ua laj khon content tawm social media, hais txog thuam ib tug neeg twg los yog tias tshaj tawm ib qho xov xwm twg, mas lawv yuav kom ABC txoj cai tshaj xov xwm. Yog li no qhov no yog ib qho lawv yuav tsum ntsuam xyuas txog cov TV kev hais lus, kev qhia, kev thuam. Yog li no nyob rau hauv xov xwm lawv muaj peb yam. Tam sim no lawv yuav ntsuam xyuas yog li nws muaj xws li nyob rau hauv nqi ib cov TV feem ntau muaj cai thuam lossis yog ua comedy txog rau qhov politics no. Mas nyob rau hauv cov TV hot no mas feem ntau lawv muaj cai thuam, lawv muaj cai hais no. Nqe thib ib no na, lawv hu tias kev ywj pheej no, lawv hu tias freedom of speech, kev ywj pheej hais lus. Nqe ob lawv hu tias political. Qhov political no yog ib qho kev nom kev tswv, kev nom kev tswv, kev nias siab. Qhov no lawv yuav tso rau hauv vij hauj na, mas nws yuav cuam tshuam txog rau kev nom kev tswv hauv vij hauj. Yog li no nyob rau hauv FCC ua rau muaj kev txhawj xeeb txog txoj kev ywj pheej. Yam no peb yam no, ob yam no yuav los sib nraus thiab. Yam thib peb yog media. Nyob rau hauv media, media independent, qhov no yog hais txog tias independent no yog xov xwm thiab TV. Yog li no yuav tsum ua hauj lwm tsis raug nom tswv tswj no, tsis raug nom tswv looj koov no. Yam no na lawv hu tias media. Media no mas yog ib yam uas ywj pheej tshaj plaws no, media yam thib peb no na. Mas tam sim no vij hauj yog qhov yuav nyuaj no na, lawv yuav tso rau FCC ua tus tswj thiab ua tus lawv kuaj kam xyuas, mas yuav muaj qhov kev sib tsoo no na. Ces tam sim no lawv tseem los mus hais txog qhov tias kom Jimmy Kimmel cia li tawm hauj lwm, tiam sis lawv yuav tsis tau kom nws tawm tam sim no. Lawv yuav tso rau FCC ntsuam xyuas tso, tsim nyog hais tias nyob rau ntawm Jimmy Kimmel nws nyob rau nqi twg, nws nyob rau qhov xov xwm TV los yog tias nyob rau ntawm qhov media independent no ces qhov no nws yuav tsis raug tshem tawm no. Ho yog nws nyob rau hauv qhov political los yog tias kev nom kev tswv niam siab no ces nws yuav raug tshem tawm vim nws tau thuam cov nom tswv lawm, yog tias nws ua rau Melania Trump raug thuam lawm no, Trump tus poj niam yuav tsis txaus siab lawm, ces nws yuav raug ncaws tawm no. Mas yog no, qhov no yog ib qho hais txog lawv tus thawj los yog tias lawv tus tub lab khon uas nrov npe nrov koob tshaj plaws nyob rau hauv teb chaws Amelikas uas yog Jimmy Kimmel no. Ces tam sim no Jimmy Kimmel tau muab cov no coj los ntsuam xyuas. Jimmy Kimmel nws tau los mus hais cov lus daws nws cov teeb meem thiab los mus keb nws cov teeb meem hais tias nws cov lus nws hais mus li cas rau li cas tiag. Yog no lawv yuav los mus hais txog qhov no, yog Jimmy Kimmel no nws tab tom nrov rau lub sij hawm no, sawv daws sib cav hnyav kawg nkaus. Tos saib mus saib nyob rau hauv White House lawv yuav txiav txim li cas. Nyob rau nqi txuas ntxiv xov xwm Reuters tau nthuav tawm tuaj tias tam sim no pab thas nas thib npos lis Trump nws tab tom poob qhab niam ntau heev no na. Tam sim no nyob tag nrho hauv lub teb chaws Amelikas cov pej xeem thiab cov neeg tub lag tub luam lawv tsis txhawb nqa President Trump. Lawv muab ntsuam xyuas los mus Reuters tau muab vib khob thiab tau muab tshawb fawb xyuas qhov tseeb los mus xov xwm Reuters tsis dag. Reuters hais li cas ces yeej tshwm sim muaj tseeb mus li ntawd no xov xwm hais na. Nyob rau tam sim no xov xwm hais txog tus pab thas nas thib npos lis Trump no nws tau ua rau muaj kev puas tsuaj kev tsis ntseeg siab rau laj mej pej xeem loj heev no na. Yog li no, President Trump nws poob qis tshaj plaws nyob rau hauv nws lub sij hawm ua thawj tswj hwm raws li kev tshawb fawb los ntawm Reuters thiab Ipsos, Ipsos, lawv tau tshaj tawm hais tias qhov teeb meem tseem ceeb uas ua rau lawv pom tias Trump poob lawv sau lub npe hais tias puas, puas yog lus Meskas na, puas no mas yog kev ntsuam xyuas. Puas no yog ib qho kev uas pom tau tias yog ib qho uas lawv ceeb toom lawm no na. Nyob rau hauv cov neeg feem ntau lawv tsis txaus siab rau txoj kev coj ntawm President Trump lawv hu tias cost of living. Qhov no yog ib lo lus lawv hu tias nqi noj nqi haus nqi roj nqi tsev thiab kev siv nyiaj txhua hnub. Qhov no yog ib qho uas ua rau President Trump poob qhab niam ntau tshaj plaws. Tam sim no ua rau teb chaws Amelikas lawv tsis ntseeg President Trump. Cost of living yog hais tias cov nqi khoom tus nqi siab dhau lawm, nyiaj hli los tsis nce raws li lub siab xav, ua rau neeg nyob nyuaj dua. Lub neej kim dhau lawm, lawv hu lub neej no, kev ua neej nyob no nyuaj dhau lawm na. Qhov no ua rau kev cuam tshuam loj rau President Trump. Tam sim no neeg pej xeem nyob rau hauv Amelikas teb lawv ceeb toom hais tias tej zaum lawv yuav tsis muab qhab niam rau President Trump lawm. Qhov no qhov Trump ua hauj lwm tsis tiav. President Trump ua hauj lwm tsis tiav. Trump ua hauj lwm pub rau Israel tiav, tab sis Trump ua hauj lwm rau Amelikas teb tsis tiav. Lawv liam txog qhov Trump pheej pab Israel, Trump pheej muab riam phom mos txwv mus pub rau Israel tsim kev kub ntxhov, ua rau mus tawm tsam txog rau teb chaws Iran, ua rau nqi roj kim tuaj thiab ces nqi khoom tsuas kim tshaj txuas ntxiv thiab. Ob yam no ua voj voom los mus sib cuam tshuam los mus sib nraus. Yog no President Trump poob tsim los yog tias tsis muaj qhab niam txhawb nqa lawm, Trump qhab niam poob tag nyob rau lub sij hawm no. Cia seb Trump yuav keb li cas kom Trump qhab niam rov qab nce dua. Peb saib mus saib yuav zoo li cas os. Tam sim no nyob rau hauv teb chaws Amelikas lawv tab tom sib cav sib ceg txog qhov no. Ho kev nom kev tswv txawv teb chaws sab nraud los Trump tab tom nrog lawv sib ceg. Trump sib ceg hnyav tshaj plaws yog nrog rau Iran. Tas ntawd Trump los mus sib ceg nrog rau teb chaws European Union. Thiab tsis tas ntawd, Trump los mus sib ceg nrog rau cov teb chaws uas yog pom tau tias Trump tsis muab visa rau lawv lawm. Ces qhov no lawv muaj kev sib cav sib ceg loj heev na. Nyob rau nqi txuas ntxiv xov xwm Reuters kuj tau nthuav tawm li no tuaj thiab hais txog pab thas nas thib npos lis President Trump los mus hais ib co lus tshaj tawm rau lub sij hawm vaj ntxwv Charles UK Kingdom tuaj rau hauv teb chaws Amelikas. Ces Trump tau los mus hais lus rau saum lub rooj hais lus nyob rau hauv White House no na. Mas Trump los hais txog teb chaws Iran, Trump los hais tias kom teb chaws Iran tsis txhob muaj nuclear, tsis pub Iran muaj cai muaj nuclear, Iran yuav tsum tso tseg nuclear. Qhov no thiaj li ua rau kev nyab xeeb rau ntiaj teb rau Amelikas thiab lub teb chaws. Mas yog li no nyob rau hauv President Trump tau hais tias King Charles, King Charles two, King Charles three, King Charles three. Qhov no mas xov xwm hais tias Trump xav kom vaj ntxwv Charles los mus hais txog kev nraum kev tswv rau hauv teb chaws Iran. Tab sis nyob rau ntawm vaj ntxwv Charles nws tuav nws txoj cai, lawv hu tias neutral, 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 neutral no yog ib qho qhia tias tsis koom kev nraum kev tswv. Vaj ntxwv tsis koom kev nraum kev tswv, vaj ntxwv tsis tau hais txog teb chaws Iran, vaj ntxwv tsis tau hais txog kev nom tswv hauv ntiaj teb. Qhov vaj ntxwv tuaj rau hauv teb chaws Amelikas no nws tsuas tuaj saib raws li kev phooj kev ywg ntau pua lub xyoo dhau los, tuaj ntoj ncig tuaj saib teb chaws Amelikas xwb no. Tab sis President Trump muab kev nraum kev tswv coj los hais rau vaj ntxwv mloog. Ces xov xwm Reuters lawv cov tub txawj ntse lawv tau muaj ntsuam xyuas hais tias sib txawv deb, tam sim no nyob rau hauv Askiv lawv tsis tham txog kev nraum kev tswv. Kev nraum kev tswv no yog ib qho uas vaj ntxwv yuav tsum tsis hais tsov rog, tsis hais txog kev kub ntxhov li. Lawv tsis tawm tsam ncaj qha li, lawv tsis ua teeb meem kev lus nom tswv ncaj qha li no na. Yog li no Trump zoo li ntawd, yog li no Trump zoo li ntawd lawv tias Trump yog ib tug uas mus tham txog kev nraum kev tswv, ua rau muaj kev tsis xis nyob, muaj kev tsis xis nyob rau txiv vaj ntxwv Charles. Ces pom tau tias Trump hais li no ua rau txiv huab tais vaj ntxwv Charles nws mloog tsis raug los yog tias nws mloog tias tsis yog nws kis lawm no. Mas hais txog Iran nuclear weapon no mas yog ib yam uas President Trump xav hais rau vaj ntxwv Charles mloog, tab sis vaj ntxwv Charles United Kingdom lawv tsis quav ntsej, lawv tsis hais txog, lawv tsis txhawb nqa txog ntawm Amelikas kev tawm tsam Iran tsis pub muaj nuclear riam phom. Yog li no Trump coj politics los rau hauv event, los rau hauv event diplomatic. Qhov no pom tau tias lawv ntsia President Trump yog ib tug neeg uas nyiam rau txoj kev tawm tsam, nyiam rau txoj kev nrog rau Iran kev sib cav heev. Cov phooj ywg, nyob rau xov xwm lawv kuj hais tau ntau tsav ntau yam tuaj na. Mas tam sim no nyob rau hauv Amelikas teb no pom tau tias cov neeg pib txo Trump, cov neeg pib thuam Trump, cov neeg pib tawm tsam President Trump no, qhov lawv thuam Trump kiag, lawv thuam hais tias txiv huab tais vaj ntxwv Charles pom zoo nrog rau President Trump lawm no na. Tiam sis qhov tseeb txiv huab tais vaj ntxwv Charles nws tsis tau pom zoo, nws tsis tau lees no na, tsis tau pom zoo. Charles tsis tau lees hais tias hais li ntawd, Charles tsis yog hais rau kim ntawd. Yog no tam sim no lawv pom tau tias President Trump txiav tsis raug txiv huab tais cov lus no na. Ces huab tais cov lus huab tais hais tuaj ces Trump hais Trump ib yam lawm, ces huab tais tsis lees lawm. Qhov no ua rau lawv pom tias President Trump khaub cai phib los yog tias xav yuam kev, nws xav txog yam ntawd nkaus nkaus xwb, nws tsis xav txog lwm yam no los mas. Tib moo mas twb tshua nqi txuas ntxiv los kuv coj peb los tham txog teeb meem ntawm ob lub tuam txhab ob tug kws nplua nuj thiab muaj nyiaj tshaj plaws nyob rau Amelikas teb xws li Elon Musk na. Ntev lawm kuj tsis tau tham txog Elon Musk li lawm thiab. Kuv yuav coj peb los tham txog ntawm Elon Musk thiab ib lub tuam txhab lawv hu tias Sam Altman. Tuam txhab yog Elon Musk uas yog lub tuam txhab yog tus kws tsim SpaceX thiab Tesla mus rau lwm lwm yam. Muaj qhov tsis sib haum xeeb rau lub npaum li xav Sam Altman. Qhov no Musk hais li cas? Nws liam tias Sam Altman tau yuam kev, tau yuam kev rau lub hom phiaj qub ntawm OpenAI no na. Musk hais tias OpenAI thaum pib yog non-profit, tsis yog nrhiav nyiaj, yog non-profit xwb. Tab sis tam sim no nyob rau hauv txoj hauj lwm uas Musk hais tias Sam Altman tam sim no tab tom pib tawm los yog tias pab tsim ib pab tib neeg AI, lawv hu tias AI, kom muaj kev nyab xeeb thiab pab rau pej xeem. Tab sis tam sim no nws tau hloov no, nws tau hloov mus ua ib qho profit driven, profit driven. Driven no yog ib qho kev nrhiav nyiaj ntau heev na. Txhais tau tias nws sib tw nrog rau Elon Musk hnyav heev no na. Yav tas los tsis yog tsim los rau kev nrhiav nyiaj no, mas Musk hu nws hais tias yog ib qho kev ntxeev siab los yog tias yog ib lub zog loj uas tswj tau nyuaj heev. Tam sim no Elon Musk nkawd ob yawg no kuj yog tias los mus sib txeeb txog kev vaj huam. Musk tseem hais ntxiv tias, nws hais tias nyob rau hauv OpenAI yog nws lub tswv yim thaum pib, tab sis tam sim no ua cas ho tsis muaj nqis rau Elon Musk lawm no. Nws yog ib tug tseem ceeb uas yog nyob rau thaum xyoo 2015 keeb kwm luv luv, raws li OpenAI pib ua non-profit xwb. Tab sis tom qab ntawd tshwm sim ib qho qauv hu ua hais tias Capback Profit, Profit Com. Qhov no yog ib qho ua rau muaj kev tau nyiaj nqis peev, tab sis tseem tswj tau lub hom phiaj uas yog ntawm Elon Musk, qhov Elon Musk xav tau thiab tseem ua rau tam sim no pom tau tias lub ChatGPT tej no los puav leej yog los ntawm qhov lawv hu tias non-profit. Non-profit no yog ib qho lawv muab hloov ua chaw khwv nyiaj, hloov ua ib qho chaw lag luam nyob rau hauv online lawm. Ces cov AI no tam sim no yog AI nyiaj txiag nkaus nkaus lawm xwb. Raws li Musk lub hom phiaj, Musk hais tias tsim tej AI no yuav tsum yog los pab tib neeg xwb no na, los yog hais tias yuav tsum ua lag luam los ntawm lawv tsim qauv, lawv tsim tej cuab yeej nyob rau hauv AI es ua lag luam kom loj hlob xwb. Tab sis tam sim no lawv siv AI coj los noj nyiaj los yog tias them nyiaj. Nyob rau nqe ib na, nqe ob lawv hu tias control thiab power, control thiab power. Leej twg tswj AI loj tam sim no na? Lub tuam txhab ntiag tug tswj AI loj yog non-profit. Non-profit yog lub tuam txhab tswj AI uas loj tshaj plaws. Yam thib ob, los mus rau yam thib peb, kev sib cav ntev tshaj plaws, los yog tias kev sib cav no twb tsis yog tsawg xyoo xwb, ntev xyoo los lawm. Elon Musk thiab Altman twb muaj teeb meem li no los ua ntau xyoo los ua ntu zus lawm na. Suav nrog rau kev foob thiab kev tawm tsam nyob rau hauv tsev hais plaub. Qhov no yog ib qho Elon Musk nkawd tab tom sib do. Qhov Elon Musk ua li no vim yog Elon Musk txhawj hais tias tsam ib pliag AI loj dhau yuav ua rau tib neeg tswj tsis tau AI, siv cov me nyuam neeg me me aiv txhais tau cov neeg ntse tsis txaus, txawj tsis txaus los tswj AI xwb, yuav ua rau AI muaj kev kub ntxhov loj rau yav tom ntej no. Yog li no, nyob rau hauv OpenAI rov qab mus ze rau ntawm non-profit xwb, mus nyob rau non-profit mission xwb, tsis txhob hla dhau qhov ntawd. Yav tas los Musk tsim mas Musk tsis pub kom mus txog qhov no, tab sis tam sim no mus txog qhov no lawm, Musk pom hais tias yuav ua rau muaj kev puas tsuaj rau lub neej ntawm ntiaj teb mus rau yav tom ntej vim AI loj hlob, AI yuav muaj zog heev no na. Ces kuj yog khiaj khoob txog rau peb tej ChatGPT uas peb niaj hnub siv no ntag na, xov xwm lawv sau ntawm no na. Ces tej ChatGPT, tej app ib puas tsav yam, program ib puas tsav yam nyob rau hauv computer tej no ces puav leej yog Musk lawv cov no yog cov khub khum, lawv yog cov saib xyuas, lawv yog cov tuam txhab loj uas tsim los mus. Tam sim no lawv tseem sib hais txog qhov no, nyob rau hauv OpenAI lawv xav hais tias yog lawv tsis hloov li no, ntshe lawv yuav tsis tau nyiaj no, lawv tsis hloov li no lawv yuav tsis tau nyiaj, lawv yuav sib tw tsis tau nrog rau lwm lub tuam txhab li, mas yuav tsum hloov li no thiaj li tau nyiaj, thiaj li yuav sib tw nrog rau lwm lub tuam txhab, thiab thiaj li yuav muaj kev txawj ntse mus ceev tshaj qhov qub. Raws li lub ntsiab tej zaum Elon Musk xav kom lawv yuav ua dab tsi lawv yuav tsum ceeb toom ua ntej no, lawv tsis ceeb toom rau Elon Musk li, qhov Elon Musk tsis txaus siab mas yog li no xwb no na. Nyob rau nqi txuas ntxiv yuav coj peb los tham txog rau hauv teb chaws European Union uas yog Reuters tau nthuav tawm tuaj. Tus niam phauj Ursula von der Leyen tus thawj tswj hwm ntawm EU, nws tau tshaj tawm nyob rau hauv lub rooj sib tham hauv European Union hais txog nws thawb kom kev sib tham ntawm Amelikas thiab Iran yuav tsum sib raug zoo xwb, tsis txhob siv kev sib ntaus sib tua. Tam sim no Europe lawv paub hais tias kob tsov rog ntawm Amelikas rau hauv Iran ua rau energy thiab gas na, energy uas yog roj thiab gas kim dhau lawm, lawv siv nyiaj ntau dhau txog lab million euro lawm xwb. Mas nws xav kom Amelikas, xav kom cov nom tswv Europe nrhiav txoj hau kev tawm, nrhiav txoj hau kev daws uas yog hais kom kob tsov rog los yog tias kev tsis sib haum xeeb ntawm Amelikas thiab Iran tsuas muaj txias mus xwb, txhob muaj qhov kub no na. Vim yuav ua rau kev ruaj ntseg, kev phooj ywg yuav tu tas, yuav ua rau kev lag kev luam nce siab, niam txiv pej xeem yuav tsis tau txais kev pab mus ntxiv. Yog tej khoom no kim, tej lag luam roj tej kav no kim, nom tswv tsis muaj nyiaj pab rau pej xeem, pej xeem yuav txom nyem. Thaum pej xeem txom nyem, pej xeem txhawb tsis tau nom tswv thiab, lawv yuav muaj kev kub ntxhov loj. Yog no niam phauj Ursula von der Leyen nws xav kom Amelikas thiab Iran nkawd txo kev kub ntxhov, tig los mus sib tham sib txhim kho zoo zoo, es kev lag luam thiab kev hloov pauv kev cai lib choj nyob rau ntiaj teb no thiaj tsis muaj qhov txawv txav. Mas Europe lawv txhawj kawg nkaus, lawv nyuaj siab kawg nkaus no na. Mas yog no EU thiaj xav kom muaj kev sib tham xwb, vim lawv npaj rau lub neej yav pem suab rau laj mej pej xeem, lawv yuav npaj nyiaj txiag pab laj mej pej xeem. Qhov tseem ceeb tshaj plaws kev ua liaj ua teb rau hauv lawv cov pej xeem kom tau noj tau haus. Pej xeem ua liaj ua teb tau noj tau haus ces muaj khoom xws laj xwm xwm nyob rau hauv kiab khw, ua rau nom tswv lawv kuj muaj ntau yam los mus siv, muaj ntau yam los mus noj, muaj ntau yam muaj nuj nqis. Yog no nyob rau hauv EU yuav tiv thaiv txoj kev sib ntaus sib tua ntawm Strait of Hormuz. Tiam sis qhov tiam sis no tsis paub tias ua li Amelikas yuav hais li cas. Tus yuav dig kom ib puas tsav yam puas tsuaj tas ntseeg tau tias nws yuav yog teb chaws Israel na. Yog tham haum, tej zaum yuav muaj kev sib haum xeeb. Yog tham tsis haum mas yuav ua rau kev tsov rog loj hlob tuaj. Tej zaum qhov kev sib tham ntawm EU lawv pom no, xov xwm tau ntsuam xyuas tias yog tham mus haum tej zaum sawv daws yuav sib hlub tshaj qhov qub los yog tias kev lag luam yuav rov qab los nyob puas koj tib thaj yeeb li qhov qub. Yog tham tsis sib haum ntshe yuav sib tawg los yog tias yuav sib faib, yuav muaj kev sib cav sib ceg loj, yuav ua rau tsov rog kis mus thoob ntiaj teb. Yog li no ntu dej no yog ib ntu dej uas tseem ceeb, yog ib ntu dej uas muaj nuj nqis heev. Kev lag kev luam ib puas tsav yam los hla ntu dej no, ua rau ntu dej no muaj nqis tam sim no leej twg los xav kom ntu dej no nyob thaj yeeb. European Union lawv tsis txhawb nqa kev tsov kev rog nrog rau Amelikas, tab sis lawv yuav txhawb nqa txog rau qhov kev noj qab haus huv, kev phooj kev ywg, kev sib raug zoo mus txuas ntxiv tom ntej xwb. Nyob li nqi txuas ntxiv coj peb los tham txog xov xwm Reuters tshaj tawm qhov teeb meem nej pom ntawm no. Tus txiv neej no yog tus txiv neej hais txog hauv teb chaws UK los tias teb chaws Askiv. Tus txiv neej no yog yawg Peter uas yog Keir Starmer xaiv nws los ua tus ambassador nyob rau hauv kev sawv cev hauv lub teb chaws ntawm Askiv thiab teb chaws Amelikas. Nyob rau yav tas los kuv tau tham rau nej tias nyob rau hauv Parliament tsoom fwv hauv teb chaws Askiv, pab pawg MPs lawv tau los mus thaiv los yog tias lawv tau mus txwv hais tias muaj ib pab pawg kev nom tswv hauv teb chaws Askiv los yog tias faim khab ntawm Askiv lawv yuav kom tshawb fawb yawg Peter, kom tshawb fawb yawg Peter nws pab vaj keeb kwm seb dawb huv los yog zoo li cas puas tsim nyog nws txoj kev kawm, qhov nws kawm ntawd puas tsim nyog los tuav ambassador no na. Mas tam sim no pab pawg MP lawv tau los mus tawm tsam lawv hais tias uas tau pov npav tsis kam qhib kev tshawb fawb ntawm yawg thawj tswj hwm Keir Starmer txoj kev xaiv yawg Peter los mus ua tus ambassador no na. Mas nyob rau hauv kev ntsuam xyuas tam sim no pab pawg MP lawv los mus tiv thaiv tsis pub faim khab ntawm Askiv los tshawb qhov no lawm. Lawv tias yog tshawb qhov no yuav ua rau muaj kev sib cuam tshuam kev nom kev tswv thiab yuav ua rau muaj kev kub ntxhov. Txog txij Keir Starmer xaiv yawg no lawm, tej zaum nws yeej yog ib tug neeg muaj lekib los yog tias muaj tswv yim los yog tias muaj idea zoo lawm, tsim nyog uas yog txhob ua li ntawd thiaj li tsis rhuav yawg Keir Starmer los yog tias thiaj tsis rhuav tus thawj tswj hwm ntawm teb chaws Askiv lub ntsej muag thiab nws txoj kev xav no na. Yog no kev xaiv ambassador, ambassador yog tus sawv cev ntawm lub teb chaws Askiv rau teb chaws Amelikas no na. Mas tam sim no faim khab kuj yog hais tsis mus, ces yog no kuj yog tias yuav tsis raug xaiv los yog yuav tsis raug tshem tawm. Tam sim no lawv tau pov npav lawv hais tias tsis tsim nyog yuav muab coj los mus tshuaj xyuas li no lawm. Sawv daws xav kom nws twb ua lawm ces cia nws ua nws kom tas nws xab maim no. Lwm hnub ho pauv Keir Starmer lawm los tus tshiab los ua los mam li tshem yawg no tawm mam li xaiv tus tshiab los tuav thiab. Yog tias tam sim no pab faim khab no yuav los mus tshawb fawb txog yawg Peter no pab vaj keeb kwm, tsam lwm hnub ho poob rau faim khab los mus tuav, ntshe faim MP no yuav los mus tshawb fawb thiaj yuav ua kom nruj tib yam nkaus. Ces no lawv thiaj li tias cia Stallmer xaiv tau lawm cia nws ua nws mus. Tiam sis tseem tsis tau paub tias Fais Khab yuav tsoo kom kawg los yog tias yuav tso tseg txij li no. Nqi txuas ntxiv coj peb los tham Reuters tshaj tawm tias tam sim no kev lag luam nyob rau hauv cov tub tswj kev lag luam thoob ntiaj teb hauv Amelikas teb tam sim no lawv pom tau tias Bitcoin kev loos thwm poob tag lawm na tam sim no na. Bitcoin kev loos thwm los yog tias kev nqis peev poob tas lawm. Nyob rau hauv The Industry los poob lawm, nyob rau hauv S&P 500 los poob lawm, nyob rau hauv Nasdaq los poob lawm no na. Yog lub no poob lawm lawv tias AI yuav tsis loj hlob lawm. Yog cov no rov qab nce AI thiaj li yuav rov qab loj hlob tuaj. Tam sim no pom tau tias kev nres tsov rog yeej nres lawm tiag, tab sis nws rov qab poob rau qhov tias Iran lawv kaw Hormuz hnyav dhau lawm, tig rov qab poob lawm no. Ib nqi txuas ntxiv coj peb los tham txog kev sib ntaus sib tua ntawm Pakistan thiab Afghanistan txuas ntxiv na. Xov xwm ntawm Reuters tau tshaj tawm tuaj tias ciam teb ntawm Pakistan thiab Afghanistan tshwj xeeb ze rau lub nroog Chaman no. Lub nroog Chaman los yog tias nroog Chaman tau muaj kev raug tua los ntawm teb chaws Pakistan uas yog xuas dav hlau tua no na, thiab muaj kev siv npom hnyav heev los ntawm kev tua foob pob hla ciam teb ob lub teb chaws nyob rau kev sib ntaus sib tua. Yog no lawv tau sib ntaus sib tua sib law liag, cov neeg nyob ze ciam teb rov qab mus saib tsev los tias muaj kev puas tsuaj ntawm lawv cov vaj cov tsev puas tsuaj thiab ntsoog tag. Vim li cas thiaj muaj kev sib ntaus? Kev tsis sib haum xeeb ntawm Pakistan thiab Afghanistan no muaj ntau yam. Ciam teb tsis sib haum qhov ib os, muaj kev sib cav txog kab ciam teb nyob rau ntawm Durand thiab nyob rau ntawm ob tog tsis pom zoo los yog tias tsis paub muaj meej. Tsis paub muaj meej no tus twg los tus yeej paub ciam teb tsis meej, sib txeeb lawm ces lawv hu tias tsis meej pem lawm no na. Nyob rau nqi ob, nyob rau hauv, nyob rau pab pawg Militias thiab kev ruaj ntseg ntawm Pakistan, lawv liam hais tias muaj pawg neeg tua rog uas yog nkaum nyob rau hauv Afghanistan, lawv hu tias Afghanistan Taliban, uas yog kuj teb rov qab los yog tias tua rov qab rau hauv teb chaws Pakistan, tom qab Pakistan tua tas rov qab rau pab neeg ntawd. Nqi thib peb, kev tsis sib ntseeg siab. Ob lub teb chaws no muaj kev tsis sib ntseeg siab, muaj keeb kwm tsis sib haum xeeb los lawm ntau caum lub xyoo. Ces tam sim no lawv kuj pom tias kev sib ntaus no cov pej xeem no los mus saib lawv cov vaj cov tsev puas tsuaj tag. Lawv cov tsev yog av puab xwb, lawv cov tsev yog rho av nplaum los ua rau lawv nyob xwb, pom tau tias ntsoog tas thiab dam tag, lawv tsis muaj chaw nyob kiag. Lawv cov pej xeem tau tshaj tawm tuaj qhia txog qhov no. Ces cov pej xeem lawv tsis muaj chaw nyob, lawv tsis muaj tsev nyob no, lawv cov tsev no yog teb cov tsev uas lawv xuas av puab xwb. Lawv muab av nplaum coj los tuav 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 tau ces lawv xyaw xuas, lawv xyaw cov kob nplaum rau ces lawv puab ces nyob xwb no cov tsev no na. Mas yog cov tsev uas tuav saum rau thiab los mus ces teb cov tsev qub qub, cov tsev uas yeej tsis tshiab tsis xis nyob kiag li, ntxim li yeej tsis muaj neeg nyob li lawm, tab sis lawv tseem nyob no na. Mas cov pej xeem Pakistan, cov pej xeem Afghanistan nyob rau hauv ciam teb lawv kuj yuav muaj kev txom nyem loj kawg nkaus. Pab no yog cov neeg Afghanistan. Coj peb mloog thiab tham pem xov xwm nyob rau daim no zaj thib ob uas yog nyob rau hnub tim 29 no kuv muab tham xaus tseg li no, sawv daws npaj siab mam li rov qab los mus sib ntsib nrog rau kuv nyob rau hnub tshiab uas yog kuv Pis Poog yuav rov qab los mus tshawb xov xwm rau peb mloog ua ke txuas ntxiv.